Tou ding jong kana kigel tapon. Hijongle Pathen in tahsa damsel in eikoi jin. Nao kahin pui got hi chanchin neo khat gasei leng. Sotna pat a kana kigot lhon sese in pa damlai a hi kana kigot lhon ahitan. Khut thum pansa hi ana kipel a. Thina chan gei in eilhun khum ahi. Kei a ding hin, ama jouse hi kagel le, thoh hahsa kasa in. Kagelna lam jouse hahsa kasa jin. Ipi a kapat na, ipi a kachai ding ham. Sesen pa ana dam hen lang, ana kibol doh le pha ding ahin. Sesen pan ana tupna jong asangin, chujongle kanu te ho jong, amahon jong eisuhmo hi kati nom in. Kana kigot doh lhon a, kanu in koten sa an tha pi ding jeh ahi, ana tham lhon le. Kahi vai gei son son ahi. Sesen pa hi atupna sang mama jingin, imacha kanei lhon lou vangin, ka inkote lunglhai ding hi adei mama jingin, anei diu hi akhohsah mama jingin. Activa khat cho hitin, hiche chan naopi te ana tin. Khat hi kana kigot lhon, kakigot doh got lhon ahitan ahile, kanu hi, hita chu, a inkoten sa an tha ding phat in, boi kum khat na kin vei ni kanei ding chu kajo lou ding hi ana ti phat na, kanung kit lhon le, tua hichan hi nung kong ahi. Sesen pa dam hen lang hile, tuni program u hi ama jong kipah lheh intin, thanom lheh intin, ama thanopna le ama kipana pen ahin chu hi, ama thanopna lampang ahin. Ken jong hitabang hi boldoh jou lou ding kahitan. Tia kakigel lai a kanao in, he o, nachanga najo lou ding ahin. Ini ni hon kigom hiten. Ken jong kachanga kajo lou ding, nang jong nachanga najo lou ding. Kigom hiten. Naopi bom tai hite atin. Kei jong chomkhat pi kakigel in. Ahivangin det det ngai louvin. Hinge kamo atin, hinge kati vanga chu kalunga kagel chu. Kagel le, kijou dinam, kijou lou ding ham ti ho. Pui ding chu la kanom in. Ajeh chu ka inneipon ana tup khat ahi jeh chun bol ding chu kalunga kana tup khat ahi jeh chun. Toh molso ding kanom in. Kei jong taona toh thon hiti chun kakha katon in pan nasatah in kahin lan. Chule nao kahin puina ho jong hi atamjo hi kasopi ka u kanao hon eibekna jal a kahin jo ahi ti kaphongdoh nom in. Ajeh chu tu chunga pon ho jouse jong ka u te ho, kanao te ho hita chu, eise khompi uva, gari eipohdoh pi loi, kabe te ho ahin, katu te ahin. Hiti chun pan ala soh kei jouvin, apang lou akithangset uvin, hiti chun kahung kon chan gei chun, pon hin toh thei louvin jong sum ihung peuvin, abangin sum 5000, 2000 hitin, kaloi kapai ho kisan in jong, mi lungset le mi ngailut ho hi kagel le, kakipah ji mama jingin. Kachan dia kilom lou hi kachan. Keima imacha kahipoi. Sei, sei. Mi ngailut kachan vang jeh a kakipah jeh a kahung kai bang. Mihon eingailutna hi kagel le kidang kasa mama jingin. Min abangin doina poh hinte eiti uvin. Kakipah mama jing, kasopi ka u kanao hon. Koimacha jong hiti hin koiman apanpi pon. Hijongle mi lungset le mi ngailut kachan ho hi loupi kasan, keiman kachanga kasah jou hoi ahipon. Nangho ama anga, ka inkote chunga kakipana thu kahin phong hin tin. Hijongle nangho dingin imacha hiponte, hijongle katoh thei kham, kabol thei kham hi. Hoi hijongle, kanao toh kahin bol thei hon kham kham hi. Nanghon kipah tah le loupi tah a neisanpeh diuvin. Kapa te ho nahiuvin, kanu te ho nahiuvin, ka u te ho nahiuvin, nabonchauva kipah tah a neisanpeh diuvin, kahung taovin ahi. Chule bolkhel aum kha jongle, jinglang le banban in hung kingaito kit in tin. Chujongle kanu len pon ve jong chu kani hon a, kakikop hon a kan bol khom hon ahi. Kikop khom hon na jong umin, kachang chang a kabol hon na jong umin. Chule top kan chohna hon hi thusim neo khat ga sei le. Ka u hin, kanei lou kahahsat vang uvin, ka un adei thil khat hi boldoh tei ding, molso tei ding hi katup lhonin keinin jong hahsa tah hijongle, an chen dan thei cheh kahi lhonin, kei jong ichanga sum hol, an che lou hin joh a, bazar a me joh a, kivah kachate choma hinkho mang kahin, ama jong Assam a missionary a natong ahi lhonin, amani jong ijat tah lou le hela kan thei hahsa tah a kimangcha ahiuvin. Hijongle, he un atup khat hi kana het hon ahi jeh a chu, chibeh hi boldoh te kakiti lhonin, sum kahin sep khom lhonin, hiche laptop hi ministry a ana tohna a, ajah dinga kahin bolpeh lhon ahi ti kahin phondoh nom ahi tin. Chule kapa te ho chungse ahin, bial neocha hijongle, natute mina amang mo dinga bial neocha hijongle kahin bol lhon ahi. Kipah tah a neisanpeh diuvin kahin phondoh nom. Kakipah in, kapa te ho, kanu te ho neiuvin, nabonchauvin neingailu soh keiuvin, neigelkha soh keiuvin. Natute ho nangailut nau le nakhohsah nau hi kamit tah in kamun. Kakipah in Pathen in nabonuvin phatthei naboh u hen lang. Nangho jong inchen khangtou uvin tin, kingailu tah in hinkho mang uvin lang. Khosung le veng sung khat na kingailu tah hinkho naman teng ule, numei jinei doh ho keiho hi kaloupi nau ahi ti kaseidoh, kaphondoh nom ahin tin. Maban a jong kingailu tah in hinkho mang uvin ti kaseidoh nom in. Kasei nom tampi um in, hijongle seinom lunga kagel tampi hi seileng, lonlhin eichop dan ding ahin, aban jong seida tang kating, kasei nom chan chu tante. Oh, phat. Sei sao pong katin. Ka u hin sei jong chu ngan sei jing thei hitan, ama sei jouse chu avel in hin sei kit tapong katin. Amasan kakipah in, tuni nikho hiche laiya Pute insung chun lut kit thei a, kum ni jou, kum thum jou hi ding ahin, kum thum dan a hi kahung doh thei ding ahin, hijongle kum ijat ham khat nikho ijat ham khat kimu lou hijongle, mol le lhang in eikhen hijong Pathen in pute ho jong dam in ana koi uvin, keiho jong dam in eikoi uvin, tuni kimuto thei koi uva, i Pau Pathen thangvahna masapen kahin pen ahi. Tuni hi ka un ahin sei ho chu kasei talou ding ahin kin. Neocha khat ama kigot dan ahin sei, kei kigot dan neocha khat kahin seidoh nom in. Amasapen a hi, keiho hi, naopui ding ti ho hi, kana gel behseh lou u, kagel nau vang ana pang lou, ol in kibol nante ti chu ahin. Ale, keiho hi, Pathen in pha asah le, Pathen in pha asah le inlang, thupui a pat inlang kiche talou, kum kit beh le inlang che ute tia kahung kigel u ahin. Ahivang akiche thei poi. Hiche hin, mi tulai pi, nu le pa ahilou le, ate ho ahan hon adih a, Nathanpi lai kanu hin asei jin. Phone kakihou jiuvin, an bol ji. Hiche thu hung gindohna ji hi, naopui na gajao, ahilou le, sathana pipi ho gajao phat le, an remind an bol ji jin. Min naopui pui nahung kipui doh loi loi tong, an ti ti ji jin a. An ti ji jin, asei hi kangaipi, kangaipi, ahivangin, avel vel a an sei phat hin, thil khat vang, pham, an seidoh sa um hinte, kati ji lhonin, kakigel lhonin. Chuphat na chu api hin an sei chu kagel lhonin, keini jong, henge veute Pathen pha asah a, akihung doh na le, gong nau hite veute, imacha vang kinei pon hijongle, gong hite, taona beh hijongle, vang kithumpi sah ding chu te ti hi kana kingaito kana kigel nau ahi. Chubang chun Pathen in damna eipeh uvin, tu February lha date 15 chun keihon kahung doh uvin. Damsel kahung doh uvin, kahung lhun u chun, kahung lhun u hin, kanu toh jong kakihou chensat nai pouvin, ol ol a hi kahung kihou khom u le hin. Imacha, tulai hi, khantou toh dungjuiyin thil neokhat bolna dinga jong neilou te dingin, neilou hahsa te ahilou le, tohna neilou, sum neilou ding hin thilbol hi ahahsa in, akijou pon hijongle, keiho hin imacha hijongle, khut kiu hijongle che ji u, che u tin, pute koma vang kakithum, vang kakikhom taute, ti ahi, kakigel lhah uvin, ale, kakigel lhah lai hin, ka u toh kahung kihou kha le hin, hiche thu hi kakigotna ahin jadoh tan. Ale, pute hi kaga hesah jep le ka u toh hin tia hi, ka u hi toh kahung kihou lhonin. Masanga ka u Sisempa damlai a ana kigot lhon a, aboldoh jou lhon lou chu. Thusim ahin seiyin, ajou jong chu ina ja tauvin. Sotna patna tup ana gel khat ana boldoh jou nai lou chu. Ibol khom ding ham ti hi lunggel kahin sei khom lhonin. Ahivangin, chapang kihi jeh in, ipi chu bol ding ham, ipi chu bol lou ding ham, bol dinga pha ham, phalou ham, ima kahethem pon ken. Ahivangin keini ucha chu kakihou lhonin. Ale, hana man khat le ni kadong uvin ahile. Ucha nakihouto hon a, nakingailut hon a, kingailutna jal a, kihethem jal a, nabol khom nom hon a, napui khom nom le. Ipi sisam ding ham, eitipi jeh a chu kahung kiphon lhon ahin. Kabol khel lhon hi maithei, kabol kha lhon hi maithei, apatna jong hi maithei, ahilou le koi ham khat dinga jong chu, midang jong abol nai kahe soso nai, ti um maithei u hi. Tuni hin, amasapen a, tuni a hi, hiche in, pute ho, kapa te ho ahin, chule ka u te ho, pate, pute, pite, chule, nu le pate, ka u te ho ahin. Nangho gel a dinga vang chu, nagel u lou lam tah a kabol khel u um maithei ahin, ahivangin kasei ma bang chun. Keini ucha kihethem, kigel them jal le phat hom thona jal a chu gom jing hite ta. Kakihou lhon le, ahan ho khat le ni kadoh lhon le. Ikihouto pou le, tulai chu imacha bolmo um talou atiuvin. Abangin mi ni jong apui khom mong le, mi thum jong apui khom mong. Ati kajah jep jeh a chu kakipomcha khia. Keini hi kahung kihou hou jong na tia hi. Kapa te ho hi kahin gol hetsah tia hi. Ajeh a ka u in asei ma bangin, imacha in jong, mitmu thei in, mitlhing in, avet lhing dingin jong, iman jong kahin bol jou pouvin, tute mel meimei a, nakichin diu meimei a, thil neocha cha hung kibol ho hi, lhingsetna neisanpeh diuvin jong, Pakai min kahin temkit uvin ahi. Chule, sei ma bangin, ka u hi, athemdom nan kei hi, kabol khel a kabol kha kimat chat ahin. Kabol khel a kabol kha kimat chat ahin tah a. Mi kakidoh jongle, kakidoh ho jong chu, adih hitam ta kagel kit le, khat kadoh kit le, achom jeh chun mong khat la kaseidoh kit. Dih kit lou ding nange kati. Kimo pui pui len kichai nge ipi ipi dan hung um nange kati ta chu kei. Kati inte chun kagel in. Ahivangin tunin kahung kihouna kham kham ho kipah tah in, neisanpeh uvin chule, pute ho jouse hin, pite ho hin, ute ho hin, Pakai mina loupi tah a neina lem u dan u le, hitabang chan loupi neichan u neigonpeh ho hi keiho dingin aloupi in, keihon vang imacha in, nasa jou pouvin kating. Pathen in nathilpha bolna jouse u le, neilamto nau, neingailut nau, neikhoto nau ho jal in, Pathen in nangho jouse chunga Pathen in boh tauhen ti chu kahin seidoh nom in tin, seikhel seival um le kingaidam utin, kei phai chan chung tante kakipah. Kipa thu ti di ha, ti di dang, sei nge. Ima kisei thei bel bul hi jong le. Ei he jong ti he lou jong min tin. Keiho insung ti le. Kikim hi, amani ucha hi, ucha hi lam jong.